mul tuli tuju minna Vene poodi. Siinjuures tuletan meelde, et see on Russian style deli ehk siis meie jaoks Vene pood. See ei tähenda, et selle poe omanikud või seal ostlemine toetaks praegust poliitilist režiimi ja nii edasi. Nii et võtame rahulikult. Poes oli üks hästi lahe härra, see aitas mul korvikassasse tõsta, kuna mul õlg on vigastatud ja siis vaatab mulle otsa ja küsib, et "Вы по-русски тоже говорите?" No, tipa selle peale. Mis see on? Ma vaatan, et okei, üks sõrm tõjab ühte sõrme püsti, et один. Нет, no. Ma ei osanud selle peale mitte midagi öelda, nagu, mis mõttes. Igal juhul ma koju jõuan, siis ma näitan, mis ma ostsin. Tomatimahla ostsin, see on papsile, 2 pudelit boržomit vennale, hint, leiba ja veel leiba, majoneesi, ketšupit, hapukurki, viinerit, pelmeeni, mis sest, et ma pensionär olen, caviar baby ja vorsti, see on see estonska ja salami, ma hakkan sellest kohe tegema, mis selle asja nimi on, kartulisalatit. Ja tavapoest ma võtsin njoki, tilli, brokolit, pizzapõhja, parmesani juustu ja 2 piima. Neil oli selline pakkumine, et kui sa ostad 25 taala eest toitu, siis sa saad 3 pakki veiseliha kokku 9 taala eest. Neil oli suur kupong, nii et loomulikult ma ostsin neid. Oota, ei, ma käisin Trader Joe's ka. Saat ma ostsin jäätist ja herneid. Ja omanik Olja oli Vene poes. Ja andis mulle tasuta šokolaadi kaasa. Noh, kuna see huumori pärast, mis seal toimus. Ei, ta annab tegelikult kogu aeg mulle. Nii et okei, ongi kõik, tšau.